Hello everyone, welcome back to my new vlogs. आज हम लोग जा रहे हैं 31st दिसंबर सेलिब्रेट करने के लिए नदी पे। आज हम लोग BMW से जाने वाला है, यानी ये हम लोग का BMW है ये। और अभी हम लोग मांझा पे है, यहाँ से और कुछ खाने के लिए सामान ले रहा है मेरा दोस्तों। तो आप लोग वीडियो एंड तक जरूर बने रहिएगा। हम लोग पहुँच चुका है, हम लोग का डेस्टिनेशन ये रहा है। Dak lo don marli atum, non itum jok. Oh, so island lo dun po non. Dolo puke Coca-Cola dolo. Puke yang paratha. Ngara o kahe. So finally हम लोग यहाँ में आइलैंड में पहुँच चुका है। हम लोग यहाँ पे टेंट सेटअप भी कर लिया है, एक अम्ब्रेला भी लगा दिया हम लोग। ये देखो, चिकन चलाने के लिए पूरा बेम्बू इसको पंचिंग कर रहा है। लंबा लंबा है। लंबा लंबा है। लंबा लंबा। और ये हमें, हम लोग सलाद बनाने के लिए आग जला लिया है ये। अभी क्या बनेगा? अभी हम लोग हाँ। फर्स्ट में चिकन बनाएगा, और उसके बाद वो मटन, मटन करी। मटन करी। और उसके बाद pork. Pork, pork with bamboo shoot. नहीं, वो पोर्क, वो रोस्ट करेगा। हाँ, roast, pork roast. Yo, don marli atum, nelitum jo dak pini abangke 31st December. Non Narlo angko abangke jirpo atum dak la Langso Kangthu aber an jo la langroi angbong isi island do, daksi nelitum, daksi chotun chotang mane tent setup avelo. Lapen dak nelitum bangphli jo pini ke. Pu mehai do, lapen pu jirpo atum do yo. Adim langmepin, atum lang do pu athak yo. Chef Rongpi Sangho. Pu abangke salad. Salad salam abangke pu. Singnar Sangho. Lok lo labangke chicken leg piece lapen pu yo. Thigh part. Thigh part pen leg piece iphi yo, non nelitum yo chicken pibomlo. Men dapo. Guys. Chicken amen lo yo, kecho ponnon yo. Chome pigi yo. Look very delicious, guys. Chicken men lo komarli yo, kechopo. Pini 31st December bidai ke Coca-Cola pen tenge party with chicken. Don marli, non nelitum abangke ok ta men lo, kecho angdeng lo lapen. Pini dak nangkele program ke lapu yo, alanglitum banghini. Rongpi Sangho pen Ronghang Sangho. Choro parlo. Pini dak an nangvan mane party nangpipo. Ronghang Sangho pen Rongpi Sangho. Hey, kurvangthu. Oi to. Oh, Singnar Sangho ta lo. Itum nangchodun. Nangchodun jo, nangchodun jo. Itum. Coca-Cola jundun. Oh, Coca-Cola party pini, Coca-Cola pen. Wo kiphi. Pini ke la melo. Kechopo, kedampo ke nungve party. Nungve party dolang rong long, rong sumar korjang long. Lasi pini ke vlogs abang la-an si cheplangpo dak abangke ho, lapen mo nungve chengthupitpo ho dak. Dei. Thank you once again. Oh, don marli atum, non nelitum dak yo. Rong long sumar korjang nungve dak last December party chue adim si dolo. Jo, dak rong korjang ar sumar korjang nung sele le jo. Oh. Hantun momo kimen po yo, pork with bamboo shoot. Cook abangke pu yo, Mister Welsing Tokbi. Lapu han le bom lapu abangke lang Klengsarpi Karima Teronpi, lapen pu Ruptali Beypi, lapu abangke Nali Timungpi. Lapu abangke Klengsarpo Muning Keman jo abang Rakesh Bey. Pu Klengsarpi adun lo, Klengsarpi. Pu abangke Pinangso di. Pu abangke Bharati Bongrungpi, lapu ke alangli itun abangke pilo ke. Broiler. Broiler pen pilo atum ke. Bokbok. Bokbok di. Ngal boy DJ. Bey Sangho. Oi. Oh, Bey Sangho la. Nungve DJ lo pu abangke. Pu abangke yo, ekdom risomar, risomar kangtung isi. Welcome 2024. Happy New Year. Happy New Year. Bye bye. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year, everyone. Welcome Happy 2024. Happy New Year. Welcome 2024. Bye bye 2023. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Bye bye. 2023, tata, bye bye, good night, khatam, gaya. Bye bye 2023. Hello 2024.